No ai vût nissune dificoltât cun mê fie par chel che al intent il fat che e dopri il furlan. Anzi, l'uniche robe e je claramentri che i struments didatics a son cuasi ducj par talian. I vin pocje disponibilitât, o chê che e je a no je conossude, di struments didatics par furlan. Duncje, i ai vût di scombati une vore cul fat che, par esempli, ce che jê e vedeve e sintive dispès di fûr da famee al fos dut in lenghe taliane. Eco, cheste e je stade la dificoltât plui grande tal, disìn, a puartâ indavant un discors coerent. D'altre bande, jo come mame i ai cirût di sostituîmi in part a cheste mancjance, cirint cui miei mieçs, insome, traduzions di flabes, cualchi buine intuizion cui cartoni animati par furlan, e claramentri no i ai mai vietât, chest al sarès dal dut cuintreprodusint, di viodi, di formâsi ancje ta lenghe taliane, chest al è un fat.